Marina Blumenthal ei actura. Saver rir sin camon ei part da sia professiun. A tier siu job s'auda el far rir autra glieud. Far rir la glieud sto gnir dil cor. Adesso ins el uss in tribuna e sto giugar da far rir, jeu prend tuttina miu cor vitier. Ed lu mischeidans co ch'ins ha empriu co ins sa far rir cun il cor. Pia, Marina ha siu agen humor e mischeida quel cun quel ch'ella ha empriu ella scola da teater. Ed i dat lu era differentas metodas da rir a far rir. Per exempel ir sco carstgaun ella rolla dad in animal. Ins duess zwar buca auters, mo denteren sto quei halt esser. A Marina sa co ins fa quei endretg. Baghiar si tensiun, romper giu denteren chi chi sta bu tras o tra tra il medem. Ed aschia san sentir cun ins emprova da seconcentrar da da buca ins lezi buca oz ti aber ins sto halt tuttina a quei è la comica in quei. Stria mierda diavoli, rosch crapau per turugnusa. Ad ein situaziuns ch'ins ei vilaus e sche bia ch'ins sto tuttenina semplamein rir. Che ti hai! De, sch'ins manegia serius, el esser vilà d'in sei verrückt, allu vegni nuot pli ni chi ei semper mo pli legher. Allu si bien, humor fa bein, sch'ins è verrückt. Sche nus havein da rir propi d'accord, lu drova nies tgierp rodund 130 musclas. Quei ein musclas en fatscha, vid il culiez, il pez a tochen giud il venter. Persuenter ei la musculatura e las combas en quei mument buca pli ferma, a nus dein bunamein entuorn. Cun rir tergin nus è pli spert flad da prender aschia si dapli oxigen. La funcziun dil lom vegn pli ferma, il puls va ad aul, il saung circulescha meglier, a nus drovein dapli calorias. Rir ei pia sco in training da sport. Aschia sai esser ch'ins ha schizun in barbagat, pia mal las musclas suenter ch'ins ha stuiu far risadas. Rir da cor ha effects positivs. Rir duront ina minuta sa fa aschi bein sco far 48 minutas training da relaxar. Ei fa vegnir nus pli lucs, alla raschun ein nos hormons. Hormons ein sco signals che dattan camons a nies tgierp. Sche nus havein da rir, lu havein nus pli paucs hormons da stress e persuenter dapli hormons da cletg. Rir da cor ei aschia perfetg encunter stress. Perquei sei aschia bia che nus havein ina attacca da rir en situaziuns plitost seriusas e nervusas. Il rir schlucca a moda naturala la situaziun.